Caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhan tu kan Pathian hmasapi ka min thiang thangṭhat si ko seh. Tutan ah Gospel Ministry International in Pathian bia hrawmnak ah Pathian fa kan sining, Pathian nih misual a kan khamh ning, zeitindah Pathian fa kan i can ti kha request nak a um caah cu kong he pehtlai in kan chimmi chungin tu zan le Pathian bia kan i ruah dingmi Bible ca hmun thum ah ka rel lai. Johan dal thum caang 16 nak rel lai. Cuticun Pathian nih vulei hi a dawt hringhran caah a fapa ngeihchun te kha a pek. Cucaah amah a zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai. Rom dal riat caang 20 le caang 9 ka rel lai. Pathian nih a thim ciami hna cu a fapa bantuk kha an sinak lai a dang tein a thleidan hna. Cucu unau rual tampi lakah a fapa cu an upa bik a si nakhnga caah a si. Cucaah a thleidanmi hna cu Pathian nih a kawh hna i a kawhmi hna cu amah he khan a remter hna. Cun amah he a remtermi hna cu a sunparnak zong kha a hrawmh hna. Hebru dal hnihnak kan hnuah kan chim cangmi chungin Hebru dal hnihnak caang hra ka rel lai. Zeizong vialte a ser i a zohkhenhtu Pathian nih a sunparnak i fa tampi phakter awkah Jesuh cu harnak innak in mitling ah a ser cu ai tlakmi thil hrimhrim a si. Zeicahtiah Jesuh cu khamhnak ah a phakpitu hna a si. Minung cu an sualnak kha a thenhpiak hna. Minung sualnak a thenh a thenhtu le an sualnak a thenhpiakmi hna minung cu an bu hnih in an pa cu ai khat ko. Cucaah cun Jesuh nih ka unau hna ti kawh kha a ning a zak lo. A bia thluachuah cangmi thar kan rel ṭhan tikah kan dihlak caah Pathian nih thar in thlaw kan chuahpiak hram seh. Le tuzan thawngṭha kan i hrawm dingmi hi hrin ṭhannak dik ti si lai i hrin ṭhannak dik tak si lai. Le kan chim lengmang bangin hrin ṭhan timi hi pianthar tiah kan i fiang i cucu pianthar tiah kan i fiannak a ruang cu pianthar ti hi kan holh a si lo nain 1960 hrawnghrang in Mizoram ah ṭhanghnak revival a tlungmi kha piantharnak an timi hlimlam an ti. Cu hlimlamnak revival cu thangṭhatnak revival kha kha siram ah a tlung hmasa i kannih Kawlram hi Carson le Laura nih American in ra riangmang in siangbawi te hna nih thawngṭha an hung kan chimh tikah cu thawngṭha a cohlangmi hna kannih kha American in Baptist nih mission ah hong mission rian hong ṭuan i cu chungin dirhmi Khrihfabu a si caah khan American Baptist Mission tiah rak ti a si i ABM tiah rak auh kha si. Le cu caah mission a kan kan sinah mission rian a hong ṭuanmi hna nih an van kan chimhmi le an kan cawnpiakmi nunzia ning khan kannih lei Khrihfa khan rak kal. Le Mizoram le India lei pawl hi America nih mission pekmi an hong si ve lo i annih hi Wales ram in Veteran nih ti ko sih missionary an hong phak ve hna i thawngṭha an hong chimh hna i Khrihfabu an hong dir tikah annih lei kha veteran in an hong ṭhang ve i cu chungah cun ka van chim duhmi cu cu Mizoram i 1960 hrawng ah a hong chuakmi thangṭhatnak hlimlamnak kha kha revival kha Mizoram a luh hlan ah khin Khasi ram ah a phan hmasa ti si. Le Khasi ram te hna a hong phanmi thangṭhatnak hla sak i revival a hong tlungmi kha Mizo mi hna nih Khasi ram ah khawmpi an va zawhnak in cu bantuk i thangṭhatnak hla sak i revival a hong tlungmi kha Mizoram ah A phung men in Khrihfa kan hung si i ṭhanghnak kan nei ti lo, revival kan nei ti lo, kan i hngilh tuk cang tiah Pathian sinah hi an comi ṭhanghnak revival hi kan ram ah pe ve ko tiah thla a cam nanh tein cu an va kalnak khawmpi an va zawhnak i lam an lamnak lamtual i an lamnak vulei bak kha vulei dip kha an kut in an rak hum i Mizoram ah an tlunpi ti si. Mizoram ah an hong tlunpi tikah cu an hong tlunpi tikah cun thlacam bu tein Mizoram ah cu vulei cu an vorh i Bawipa Mizoram zong missionary hna hmang in thing le lung kan biaknak hmun in nangmah an biatu Pathian a biatu an kan ser nain kan in hngilh tak cang i a phung men in Khrihfa kan si cang i ṭhanghnak kan neih ti lo caah Thiang Thlarau in kan ṭhang ko tiah thla an rak cam i cu an thlacamnak cu Pathian nih a leh caah hlasaknak in hla in Pathian thangṭhatnak in revival kha Mizoram ah a tlung. Cu Mizoram i a hong tlun tikah cu ṭhanghnak revival cu Mizoram nih pianthar tiah an ti i Mizo holh i piangthar ti cu hrinthar ti kha si ve ko. Le cucu i piangthar tur ani ti kha an rak aupi mi si. Le cu piang i piangthar tur ani timi nih cun thangṭhat hla sak i revival kha a ken chih caah Pathian biatak si lem loin cu thangṭhatnak revival nih cun Mizoram kha he tiah a rak cul i ṭhanghnak a rak tlun tikah cu lio i ṭhanghnak a tlungmi hna nih hla fungkhat fung nih Pathian nih a rak pekmi hna hla an rak phuahmi hmanh kha Pathian nih thlaw a rak chuah i Pu Cong Khup nih aw khawngaihtu Pathian in kan thinlung chungah hian thlarau min pek lawm na hi khuavel fin in a zo lo ve ti hla pakhat a phuah le cu hla fung khat hmang bak cun minung tam tuk kha kehkuainak nun an nei i Pathian revival lio a si caah cu hla fung khat nih cun minung tam tuk kha a rak thlen hna ti si. Le zei ruang dah ka van langhter i ka van chim tiah cun mah cu chan ah cun Mizoram i thlangnak a tlungmi kha Mizo kan unau hna nih Kawlram i a ummi Laimi hna, Chinlung chuak kan unau hna, hi ṭhanghnak hi co ve hna sehlaw Pathian dawtnak hngal ve hna seh ti duhfahnak lungthin thlarau zawnruahnak he Laimi nih Baibal ca kan rak nei rih lo hi. Atu Laimi nih kan i tlaihmi Dr. Van Bik nih a kan lehpiakmi Baibal ca hi 1978 ah chuahmi si. Keimah ka chuah kum he ai khat hi. Baibal ca zong kan rak neih rih lo caah kuang te an rak saih i bawm te an rak tuah i cu chungah cun an Mizo Baibal ca kha an rak san hi. Bawipa na bia karhzainak ah um seh law hmang law hihi thlawchuah law a phaknak kip ah revival ṭhanghnak tlung seh law cuti te cun nangmah dawtnak a hngal lomi hna nih hngalhnak ah cang ko seh tiah thla an rak cam nan i cuticun Mizoram khan Thantlang peng in tlanglo lei in cu thawngṭha cu a hong lut i Zawnbawm an rak ti Zawnbawm cu a hong lut i Hualngo tlang tluan lei khan Mizoram khan a hong lut ve ṭhan i cu a hong lutmi nih cun Mizo holh in i piangthar tur ani ti thawngṭha atu ka chimmi Mizoram i a tlungmi revival nih a ken chihmi kha an rak phurh chih tikah hla an sa i an rak hlim i an rak laam i cucu neh hnu ah Thlantlang peng lei nih hlimsang ti an rak auh i cucu pianthar tiah rak ti si. Mizo na rat caah Mizo lakah man si pianthar ti a si caah khan pianthar cu zeidah a si ti kha fiang huaha tein chim khawh lo zongah pianthar cu lam a si ti bantuk in rak ruah a si caah hrin ṭhan ti zong in kan rak i fiang lo i cucaah cun Thlantlang peng le Laitlang le a hong luh tikah piangthar a timi paohpaoh cu Kharson le Laura i an van phurhmi thawngṭha in Khrihfa kan sinak sawhsawh hi van kainak a si lo, na pianthar a hau ti kha cawnpiak si. Pianthar cu hlimlam ah khan ruah a si tikah hlimlam a rak doh tukmi nih khan pianthar kha hlimsang ti an rak ti i Na piangthar ti ahcun kha lio ahcun hnam na nei ti tluk i rak ruat men um. Piangthar kha rak i fahsak tuk si. Le pianthar si kha rak ṭih ngaingai a si. Zeicahtiah a sullam zong kha fiang set in a theitu kan um lo. Le kan rak i cawnpiakmi phunglam hmasa cu Pathian duhnak tuah law nawlbia kha zul law thil ṭha lo kha hrial law thil ṭha kha tuah law Pathian fa na si lai, Pathian nih an khamh lai ti kha rak i cawnpiak hmasa mi si. Sihmanhsehlaw cu pianthar timi nih 63 65 hrawng in Laitlang a hong lu i a hong phak tikah khan thil ṭha tuah kha zeihmanh san a tlai lo. Hi bantuk thil ṭha tuahmi men van van kai a si lo. Na pianthar lo ahcun van na kai lai lo ti kha cawnpiak ṭhan a si tikah phung hlun phung thar cawnpiaknak hlun cawnpiaknak thar a zulmi zong nih khan zeiti set hi dah pianthar cu a si i zei set hi dah Pathian fa sinak cu a si ti kha fiang tein kan hngal ti lo. Le cucaah cun piantharnak dik tiah tlang kai tar i hrin ṭhannak dik tiah kai tarmi hi zei cu thla hrin ṭhannak dik cu a si ti kha Pathian bochan in kan van chim dingmi cu a si. Le cuti a si ahcun Pathian fa can cu Pathian fa si i Pathian fa sinak hmelchunhnak neih cu khamh kan ti cu si. Khamh i fian ti cu Pathian fa ka sinak kai fiang ti kha si. Piangthar kan timi cu Pathian fa kan sinak le khamh kan sinak i fian kha a si. Cu khamh kan sinak le Pathian fa kan sinak le hrin ṭhanmi kan si hmelchunhnak cu Pathian nih a kan kamhmi a thiang thlarau a kan pek kha a si caah cu Pathian fa si hmelchunhnak thiang thlarau co cu pianthar a si. Cu Pathian fa kan si hmelchunhnak thiang thlarau neih cu khamh i fian cu si. Cu Pathian thlarau, Pathian fa kan si hmelchunhnak neih thiang thlarau co cu khamh kan timi cu si. Cucaah pianthar ti kha fiang kan hngalh lo caah hlaphuahtu pakhat nih Pathian nih a dawtnak in a ka cawi, ka pianthar ruang rong ka pianthar ruang zongah a si lo tiah hla phuah. Pathian dawtnak hngal i Pathian dawtnak co i Pathian dawtnak khamhnak fian i Thiang Thlarau co cu pianthar a si ahcun zei ruangah dah Pathian vel ngei cu ka pianthar ruang zongah a si lo cu kan ti khawh lai. Khakha zeidah kan i fian lo ti ahcun pianthar ti kha Pathian dawtnak hngalh le i fian i Thiang Thlarau co ti fiang loin valam phunphai i kan ruah peng tikah khan cu Pathian dawtnak a vel ngaihnak in a ka cawi, cucu pianthar a si ti loin ka pianthar ruang zong a si lo ti phun hna kan tinak cu pianthar ti kha phundang pi ah kan va ruah i hrin ṭhan ti kha phundang pi ah kan va ruah i Pathian dawtnak i fian ti kha phundang pi ah kan ruah i Pathian fa sinak hmelchunhnak neih timi kha phundang pi ah kan ruah tawn caah a si. Le cu ca Baibal nih hin zeitindah Pathian fa kan sinak a kan cawnpiak ti te kha ka van chim duh si lai. A voikhatnak zongah ka chim bantuk in pakhatnak ah pa le fa i pehtlaihnak hi zeidah a si tiah cun hrinnak in ai thawkmi a si ee ka ti mi kha si. Ka pa fa ka si hi ka pa duhnak ka tuah i ka pa nih tuah tuah hlah tiah a ka cawnpiakmi nawlbia zulh ding, phunglam zulh ding, ka pa nih kannih chungkhar ka fale hna cu bantuk nan tuah lai, cu bantuk cu nan tuah lai lo. Tahchunhnak ah nifa lente celnak ah miṭha ka si lai, sikvelhnak a um tikah daihtertu na si lai ti bantuk chungkhar in nun zedaw kan i cawnpiakmi ka pa nih tuah ding le tuah lo ding kan i hruainak ding kan i uknak ding phungah ka pa nih a kan cawnpiakmi ka zulh ruangah ka pa fa ka si lo ti ka pa nak kan theih ding si. Zei ruangah dah ka pa fa ka si tiah cun ka pa le ka nu le ka pa nih an ka hrin i kai thawhkehnak le hrin ka sinak hrampi kai thawhkehnak cu ka pa le ka nu nih an ka hrin caah ka pa fa ka si. Cucaah ka pa fa ka si khawhnak dingah hin keimah nih ka tuahmi thil pakhat hmanh a um lo i ka pa a, ka, a simi nih a ka hrin caah ka pa fa ka si. Le zeitindah Pathian fa kan hon si tiah cun zeitindah sual fa kan si ti ka chim hmasa lai. Zeicahdah sual fa kan si? Zeitindah sual fa kan si tiah cun Pathian nih tuah ding tuah lo ding a timi kha kanmah nih kan va tuah le kan va tuah lo le kanmah nih Pathian bung Pathian phung kan buar caah sualfa kan si tinak si loin Eden dum ah ei hlah na ei ahcun na thi lai tiah Pathian nih Adam mi hmasa bik Adam sinah Pathian nih a pekmi nawlbia cu nangmah le keimah zong kan i sem hlan ah Adam nih a nupi a dawt i a nupi nih thei a ei caah a nupi nih a pek ve ei ve tiah a pek caah Pathian bia le a nupi bia thim ding a nei i Pathian bia cu ei hlah na ei ahcun na chungah sual a nung lai i na thi lai sual man cu thihnak a si a ti lio ah a nupi nih ei ve ti a pek i a ei lo ahcun a ruh in lakmi ruh a sa in lakmi sa amah muisam keng in sermi a nupi he zungzal an i ṭhen lai. Cu a nupi he zungzal i ṭhen ding cu Adam nih a sian lo caah a nupi sual ai hrawm i theih a ei bak in Adam nih Pathian fa a sinak a thlau i Adam thlarau le Pathian thlarau zanlei ni nem ah fellowship nak an nei tawnmi cu Pathian thlarau nih a chuahtak tikah Adam cu thihnak nih a uk i Adam cu sual nih a uk i cucaah Adam in sual in hrin kan si caah Adam in sual in hrin cangmi vialte cu sual fa kan si i sual man thihnak nih an kan uk. Cucu sual fa kan sining a si. Cuti a si ahcun sual fa kan si i sual man thihnak nih an kan uk ah hin an kan uknak hi nangmah le keimah nih thil kan fir ruang le nangmah le keimah nih lai kan nawn ruang le nangmah le keimah nih Pathian phungbia kan va buar ruangah si hmasa loin Adam ah sual in hrin kan si caah sual fa kan si i sual man thihnak nih an kan uk i sum vialte Adam i hrin hmasa a simi kha Adam hmadung Jesuh Khrih ah thlarau in hrin ṭhan kan si lo ahcun Pathian fa kan si kho ti lo i thlarau in hrin ṭhanmi kan si lo ahcun ahohmanh Pathian pennak chungah kan luh khawh ti lo caah Johan dal thum caang 16 ah Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah fapa ngeihchunte kha a pek. Amah a zummi vialte cu thi ti lo zungzal nun ah an nei lai timi te kha Johan dal thum caang 16 i Pathian nih Jesuh a peknak kong a chim hlan ah Johan dal thum ah Nicodemus he bia an i ruah lio ah Nicodemus sinah Jesuh nih zei a ti? Nicodemus, biatak kan chimh, mi zeihmanh cunglei in thlarau in hrin ṭhanmi a si lo ahcun vancung pennak a hmu kho lai lo. Mi zeihmanh ti le thlarau in hrin ṭhan a si lo ahcun vancung pennak a lut kho lai lo tiah Jesuh nih Nicodemus sinah a chim. Le cu hrin ṭhan cu zeitindah a si khawh lai tiah zakhan ah ka chim cangmi Nicodemus nih a hal tikah Jesuh nih zeihmanh na thinphang hlah. Nicodemus, hrin ṭhan timi cu maw na hngalh lo? Taksa lei in ti ahcun mu, minung cu taksa in a nu le pa nih an hrin caah a nu le pa fa a si ti. Cucaah thlarau lei in Pathian fa si ding cun taksa hrin he ai pehtlai lo i cunglei minung si ding le thlarau mi si le Pathian fa si ding cun Pathian hrin, cunglei hrin, thlarau in hrin a si awk a si. Cucu na hngal kho lai lo. Zeicahtiah thli cu a um ti na hngalh. Khoika dah hran ai thok i khoika dah a dongh ti na hngalh lo bantuk in thlarau hrin cu na fiang kho lai lo ee a ti lio ah Nikodemu nih cu ti si ahcun vancung pennak luh khawhnak le Pathian fa si khawhnak a si ṭung ahcun ka duh tuk cu te. Zeitindah hrin ṭhan cu si khawh lai ti a hal lio ah Jesuh nih na thinphang hlah, hrin ṭhan awk hrin ṭhan mi na si awk a si kan ti lio ah kan ti tikah hin nangmah nih zeihmanh na tuah dingmi a um lo. Moses nih dar rul cu Thing cungah a tar i rul cuk hma a tuarmi vialte nih an zoh i an dam bantuk in a ti. Hrin ṭhan timi cu mu a ti. Atu i na ka chawnh cuahmah mi mi fapa hi a ti. Adam i rul cuk hma a tuar cangmi Adam ah rul sinak in Adam ah hrinmi vialte nan sinak kai hrawm lai i ka taksa bak hin Adam i sual in hrin nan sinak vialte cu ka phurh lai i sual man thihnak timi cu na chawnh cuahmah mi pa nih hin vailam ah a lim lai i rulcuk hma a tuarmi hna an damnak caah darul an tar bantuk hin a zohmi an dam bantuk in Adam i rulhrin nan sinak vialte ka thihpi lai i thihnak teiin thlan teiin ka tho lai i cu mi fapa keimah a ka zummi paoh cu thlarau ah hrin ṭhanmi an si lai i zungzal nunnak an nei lai tiah Jesuh nih a chim. Cu an neih khawhnak hnga ding caah Pathian nih vulei hi a dawt hringhran caah a fapa ngeihchunte kha a pek. Cu a fapa cu zeitu ding Adam i kan sinak i hrawm i thihpi hnu ah a thawh ṭhannak ding ah pa sunparnak ah fa tampi an luh khawh nakhnga Adam i sual i hrin cangmi kha thlarau in hrin ṭhang dingah van sunparnak kaltak in vawlei ah a ra i cucu Pathian nih a zummi vialte hna caah laksawng ah a kan pekmi a si ti Pathian min thangṭhat siseh. Jesuh nih zei ruang ah dah rul ai tahchunh? Moses le Aaron Pathian nih khuaruahhar a umpi hna. Ṭhiangṭhunh hmangin kan umpi lai ti a ti i kha Moses nih a ṭhiangṭhunh cu a thlah i rul ah ai cang. Faro mifim hna nih an ṭhiangṭhunh cu an thlah ve i rul ah ai cang ve. A rul can cio cio ve ah khan zeidah ai dang? Moses ṭhiangṭhunh Aaron ṭhiangṭhunh nih cun rul vialte kha a lemh dih a ti. Cuti a si ahcun kha rul vialte kha Moses ṭhiangṭhunh nih a lemh dih ahcun cu rul vialte cu khoika dah khumh si? Moses ṭhiangṭhunh ah. Jesuh nih zei a ti? Zei ruang ah dah Jesuh nih rul cu ai tahchun? Adam in rul, rul in hrin cangmi nan sinak vialte cu ka chungah keimah nih ka phurh lai i ka chungah khum a si lai i rul hrinmi hna nan thihnak ding aiawh ah Moses nih dar rul a tar bang mi fapa hi Nicodemus rul in hrin nan sinak vialte ka thihpi lai i vailamtah tar a si lai. Rul hrin nan sinak a dong lai. Pathian ral nan sinak a dong lai. Rul cithlah nan sinak a dih lai i ka thawhṭhannak a ka zummi paoh cu thlarau ah hrin ṭhanmi an si lai. Cu a zummi paoh nih zungzal nunnak an nei lai ti hallelujah. Cucaah cun hrin ṭhannak dik kan timi cu zei? Adam i hrin kan sinak vialte kan minung hlun le kan tuanbia hlun vialte Adam ah thiam lo coter cangmi vialte Adam ah Pathian ral kan sinak vialte Jesuh nih a taksa in a phur i cu Jesuh cu vawlei a rat tikah tipil petu Johan nih a hmuh i zohhmanh u vawlei sualnak a kalpitu Pathian tu fano khih a ti. Cucaah Jesuh nih Adam i sual hrin kan sinak le hrin hmasa kan sinak vialte kha a taksa bak in a phurh i vailamtahnak cungah a phurh i Korin kuan hin a dal nga caang 17 in 14 21 ah mi vialte thihnak ding ca mi pakhat cu a thi i cu mi pakhat thihnak ahcun mi vialte an thi ve ti kha kan hngalh a ti. Cucaah Adam i kan sinak vialte Jesuh nih a taksa a phurh i vailamtahnak cungah a thihpi i zei a ti? Ka pa ngaithiam hna, zei kan tuah ti an hngal lo tiah a ti i cucaah Adam ah hrin hmasa mi, Adam ah sual in hrinmi, Satan fa a simi, Pathian ral a simi, thlarau lei ah mithi a simi, cu vialte kan sinak cu Jesuh nih a taksa in phur in vailam ah a thihpi i ka pa ngaithiam hna zei kan tuah ti an hngal lo tiah kan nawlpiak i Adam i kan tuan kan tuan biahlun vialte cu Jesuh nih Pathian nih Fapa Jesuh a khenh chih i Jesuh thih cu mi vialte kan thihnak ah a cohlan i Paul nih ka minung hlun vialte cu cross ah Jesuh he vailamtahnak ah khenh chin a um cang a timi te kha si. Cucaah kan tuan hlun donghnak, hrin hmasa kan sinak a donghnak, sual hrin kan si a donghnak, Pathian ral kan si a donghnak, rul cithlah kan si a donghnak, Khuachia fa kan si a donghnak cu Jesuh Khrih cross ah khin si ti hallelujah. Cucaah a thihnak ah kan thi ṭi i a phumnak thlan ah phum kan si i kan minung hlun kha a tho ti lo. Cucaah sual tei lo, thinak nih tei lo, thlan nih tei lo, zeihmanh nih tei lo ven. Nangmah le keimah kan minung hlun kha a tho ṭhan si lo ven. Sual nih a tei lomi, thlan nih a tei lomi, zeihmanh nih a tei lomi Jesuh Khrih cu thihnak tei in thlan tei in a tho ṭhan cang ti hallelujah. Cu a thawh ṭhannak nun ah cun a nak luang i thisen nih pa lungthin i kan sual cia senduk bangin a senmi senlar bangin a lar komi kha tuhmul bang le horha bangin a ranter a thianter cang caah pa thinlung ah khin mithar mithiang miding fel ah cohlan kan si ti hallelujah. Cucu Pathian nih ai tinhmi a si caah zei a ti? Pathian nih vawlei hi a dawt tuk hringhran caah a fapa ngeihchun te kha a pek a ti. Le Pathian nih a fapa ngeihchun cu Jesuh a si. Le a fapa ngeihchun te cu Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah amah a zummi vialte hna caah kan hrin ṭhannak, zungzal nunnak kan conak, khamhmi kan sinak, Pathian fa kan si ṭhan khawhnak hnga ding caah cu a fapa ngeihchun te cu Pathian nih a kan pek ee a ti. Le si ahcun kan van ruah dingmi cu Johan dal thum caang 16 ah Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a fapa ngeihchun te kha a pek ee a ti. Ngeihchun cu pakhat si cu. Asinain Rom dal riat caang 20 le caang kua kan rel ahcun Rom dal riat caang 20 le caang kuanak ah zeitindah a ṭial tiah cun Pathian nih hin a ti a thim ciami hna cu a fapa bantuk kha an sinak ngai a dang tein a thleidan hna i a ti. Cu a fapa cu a ti. A fapa vawlei ah a pekmi Jesuh cu a ti. Pathian nih hin a ti. Unau rual tampi lakah an upa bik a si khawhnak hnga ding caah Pathian nih hin vawlei a ser hlan te hin a rak thleidan cang i a rak thim cang a ti. Le kan van ruah dingmi cu cuti a si ahcun zeitindah a fapa neihchun te cu Pathian nih cun upa bik ah a canter khawh? Zeitindah a fapa ngeihchun cu upa bik ah ai can khawh ti kan ruah dingmi si. Cucaah nang le kei cu Adam ah sual hrin kan si cah sual fa. Jesuh Khrih cu thlarau hrin, cunglei hrin, Pathian hrin a si caah Pathian fa a si. A si ahcun zeitindah Pathian fapa a simi a fapa neihchun te cu unau rual tampi lakah upa bik ah ai can khawh tiah cun ha hihi hrin ṭhannak dik tak cu a si. Jesuh hi a nun lio ah a voikhat cu a nun lio ah a cawnpiak hna lio ah hringtu a nu le taksa lei na unau an ra. Bawipa, na nu le na unau hna nih ton an in duh ee, leng ah an in hngah ko, tiah an ti. Cu lio ah cun Jesuh nih zeitindah a ti tiah cun, ahodah ka nu cu a si? Ahodah ka unau cu an si? Kei cu nu ka nei lo i unau ka nei lo ee, tiah a chim. Cu tikah a cawnpiaknak a ngai i amah a zultu hna kha a hei zoh i ti. Kei ka unau hna cu keimah a ka zum i keimah a ka cohlang i kha keimah a ka zummi hna hi ka unau cu an si lai a ti. Le Jesuh a nun Jesuh a thih hlan ah hin Jesuh nih a zultu hna hi zeitindah a kawh tawn hna tiah cun ka zultu nan si caah a ti. Ka zultu nan si caah keimah ka zultu nan si ruangah hremnak nan in ahcun i lawm u. Keimah ka zultu nan si ruangah a ti lengmang i sihmanhsehlaw Jesuh nih Adam i sual kan ka hrin kan sinah a taksa in a phurh i Jesuh nih a nun lio ah hin Pathian hi ka Pathian tiah a au bal lo. Ka pa, ka pa a ti zungzal. Changreu a karhter lai zongah ka pa tiah thla a cam kha. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in mithi a thawhter lai zongah ka pa vawlei ser hlan in ka neihmi na sunparnak kha ti bantuk ka pa tiah a kawh lengmang. Sihmanhsehlaw sual hrin kan sinak, minung kan sinak vawlei ah a rat chan, a taksa in a phurh i Adam hrin kan sinak i hrawm in Gethsemane dum ah voithum tiang thla a cam i an let ti lo. Adam sinah Pathian nih chiat a sermi na nupi nawl na ngaih ruangah na nupi bia na ngaih ruangah mah hihi thei vulei hi nangmah ruangah chiatserh a si lai a ti le Adam chiatserhnak cu Jesuh nih a phurh le hling nih an chunh lai i na lu in na ke chik tiang thlan ti a luang lai ti. Mah cucu nihin ni ah rian kan ṭuan i hling hmete nih an kan chunh i kan thlan a chuah hi ai sai lo. Cucu Adam chiatserhnak si. Atu i kan thlan chuah le hling nih a kan chunhmi cu nu zong chunh ko hna cu teh. Cucaah thlarau lei a chim duhmi cu zei? Adam nangmah ruangah vawlei chiatser a si. Vawlei ah thihnak a tlung. Hling nih an chunh lai i na lu in na kechik tiang thlan ti luang lai timi Adam chiatserhnak cu Jesuh nih a taksa in Adam sinah ai hrawm i a phurh tikah Gethsemane dum ah thla a cam i a thlan cu thi bak in a luang cang kha. Jesuh thla a cam tikah a thlan thi in a luangmi hi vawlei cung scientist le sibawi mifim thiam te hna zong nih minung hi lungre a theih tuk ahcun thi hi thlan a chuak kho ti si. Le cucu minung thihnak ding, thih lainak, thi ding tiang lungre theih ahcun thlan ah thi a chuak kho ti si. Le Adam chiatserhnak vialte a phurh i cucaah nangmah le keimah aiawh in ka pa tiah a ti tawnmi kha Adam hmasa hi a nupi sual ai hrawmh hlan ah Luke dal thum caang 30 le caang riatnak ah Adam cu Pathian fapa a si tiah kan hmuh. Sihmanhsehlaw nupi sual ai hrawm bakin Adam cu sual fa ai cang i Jesuh nih Adam chiatsermi kan sinak ai hrawm bakin ka pa a ti tawnmi kha vailamtahnak cungah ka Pathian, ka Pathian zeicahdah na ka kaltak a ti. Adam hmasa kha a pa nih zeitikah dah a kaltak? A nupi Evi sual ai hrawmh bakin Adam madung Jesuh te a pa Pathian nih zeitikah dah kaltak? Vailamtahnak ah cross ah nangmah le keimah kan sinak sual ai hrawmh bakin ka Pathian ka Pathian zeicahdah na ka kaltak a ti. Le cucaah cun Adam i kan sinak a thihpi i Adam i kan sin hrin kan sinak vialte a thihpi i a dih i vailamtahnak ah khenhchi a si i ka pa ngaithiamnak zei kan tuah ti an hngal lo tiah Pathian fa sinak in a kan nawlpiak i Jesuh hnak i luangmi thisen cu biakam thar fehternak a si caah biakam thar cu zei dah si? An sualnak le palhnak vialte ka hngal camcin ti lai lo. An ṭhat lonak vialte ka thei camcin ti lai lo. Annih caah ka fa a thi tiah Pathian nih a ti. Hallelujah! Mah cu bak cun Jesuh nak i luangmi thisen nih pa lungthin i Adam hrin kan sinak, sual hrin hmasa kan sinak vialte cu a ṭawl dih cang i Adam i kan sinak vialte Jesuh nih a thihpi i Jesuh Khrih cu thihnak te thlan tein a tho ṭhan i thlarau hrin a si caah Jesuh nih a tho ṭhan nun thlarau hrin a sinak an kan hrawmh caah khuaruahhar taktak a simi cu Jesuh thihnak i a thawh bak in kha kan hnu zong ka chim. Mary Magdalene nih zihmui i ken in a va thlan a va veh tikah a rak tho ṭhan cang. A ṭap i a ruak an fir rua ti a ruah caah Jesuh cu a sinah a vai langh nain Mary Magdalene nih a thei kho lo. Jesuh nih Mary zei nan ṭah len ko tiah a ti i ka bawipa kha a ruak an fir i bawipa an chian ah na thei ahcun nangmah nih ka chim law ka va lak lai e a ti. Cu lio ah cun Jesuh nih Mary a van ti bakin Mary cu a thlarau mit a van au i Jesuh a si kha a hngalh ti. Mah cu bak cun ai lawm tuk i a pom tikah ṭhen a siang ti lo. Jesuh nih zeiti? Mary ka tlai peng tuah hlah. Kha atu tiang hi pa sinah ka kal rih lo ee a ti. Atu tiang hi thihnak tein ka tho ṭhan nain a ti. Pa sinah ka kal rih lo ee. Va kal law a ti. Ka zultu hna ti tawnmi ka zultu ti ti loin va kal law ka unau hna kha va chim hna a ti. Va kal law ka unau hna kha va chim hna. Zei bia? Nan pa a simi ka pa, nan Pathian a simi ka Pathian sinah ka kal lai tiah va chim hna a ti. A nun lio ah unau ka nei bal lo a titu Jesuh nih khan Adam sual hrin kan sinak a thihpi i thlarau hrin kan sinak, thlarau hrin a sinak, Pathian fa a sinak, cunglei hrin a sinak an kan hrawmh i cucaah tho ṭhan nun hrawmh in Jesuh zong thlarau hrin, nang le kei zong thlarau hrin, Jesuh zong Pathian fa, nang le kei zong Pathian fa kan si cang caah va kal law ka unau hna kha va chim hna. Nan pa a simi ka pa, nan Pathian a simi ka Pathian sinah ka kal lai a ti va ti ti. Pathian min thangṭhat siseh. Mah cu bak cun kha Rom dal riat cang 20 le cang kuanak ah Pathian nih a thim ciami hna cu a kawh hna i cu a kawhmi hna le a thim ciami hna cu a fapa bantuk kha an sinak lai a dang tein a thleidan hna i cu a fapa cu unau rual tampi lakah hin a ti. Cu a fapa cu kha upa bik a si khawhnak hnga ding caah Pathian nih vawlei ser hlan tein a rak khaukhih i a rak thim i a caan a tlin tikah vawlei ah hin a van pek ti hallelujah. Cu le cangka tein Jesuh a zum i Jesuh thihnak ka minung hlun a thi i a thihnak ah ka thi ve i a phumnak ah phum in ka um i Jesuh nak luangmi thisen in Pa lungthin ka sual cia vialte ngaihthiam a si i Pathian fa cohlan ka si cang tiah cu thawngṭha a zummi paoh cu Thiang Thlarau kha pek an si caah cu thlarau pakhat nih thlarau a co bakin Pathian fa si ve. Pakhat nih thawngṭha kha a theih a zumh tikah Pathian fa si ve. Cuticun mi tampi nih an zumh tikah Jesuh zong Pathian fa, thawngṭha a zum i a cohlangmi vialte zong Pathian fa kan si caah fa pakhat lawng a rak neitu Pathian nih khan fa tampi a kan hrin ṭhan cang i zumtu vialte Pathian fa kan si caah Jesuh cu unau rual tampi lakah upa bik ah ai cang e. Pathian min thangṭhat siseh. Cucu hrin ṭhannak dik kan timi a si. Sihmanhsehlaw pakhat te van chim ka duhmi cu Adam i sual i hrinmi vialte kha Jesuh nih Adam kan sinak thihpi in zungzal thlan ah a phum cang i Jesuh thawhṭhannak ah mithar kan si. Cucaah micheu nih Adam ah mi vialte kan sual. Adam i mi vialte misual kan sinak Jesuh nih a thihpi. Jesuh Khrih Adam minung ah mi vialte Pathian fa kan cang. Cucaah mi vialte hi Pathian fa kan si ko cu te. Mi vialte hi anmah le biaknak cio ah zumhtlak te thil ṭha an tuah cun van an kai ko lai tiah cawnpiaknak um hoi. Le hrin ṭhannak dik timi cu zei? Hrin ṭhannak dik timi cu Thiang Thlarau co ṭung loin revival ah khuang ah keyboard ah hla ṭhat ruangah lungthawh i lam i Thiang Thlarau co ṭung lo khi piantharnak dik si lo. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in zei? Khamhnak thawngṭha hi kanan tuak i tuak i fian pahnih le pahnih fonh cu pali ti bantukin mi vialte kan thihnak dingah Jesuh a thi ti i Adam ah sual hrin kan si Jesuh ah hrin ṭhan kan si ti i Bible ca theih a fian i fian thluak in i fian Thiang Thlarau co ṭung lo kha hrin ṭhannak dik a si fawn lo. Lam le lam lo a si lo. Cucaah cun zeidah si tiah cun hrin ṭhannak dik kan timi cu mi vialte thihnak ding caah Jesuh a thi i Adam i kan sinak vialte kha Jesuh nih a thihpi ti kha thluak in si lo, hna lawng in si lo. Thlarau in hngal i cohlan hnu ah Jesuh nak luang i thisen nih pa lungthin ka sual cia vialte a ṭawl i Pathian fa cohlan ka si ti kha kan pom i kan cohlan i kan zumh tikah a lam zongah lam lo zongah cu thawngṭha biatak cu thlarau in ai fian i Thiang Thlarau Pathian nih a pek i thlarau a comi paoh kha ti le thlarau in hrin ṭhan ti a si i cu thlarau a nei lomi cu Pathian ta an si lo ti. Cu thlarau a neimi paoh cu hrin, hrin ṭhannak dik a tingcotu an si e. Pathian min thangṭhat si ko seh. Mah cu ding cun kha Hebru dal hnihnak nih zei ti cang? Cucaah cu thawngṭha a co i a theimi hna cu a ti, vancungmi hna nakin kan sunglawi deuh ee, a ti. Cucaah Hebru dal khat dal hnihnak ah zei ti? Vancungmi hna man kha ka fa tiah ka fapa tiah Pathian nih ahohmanh a ti bal hna lo ti. Ka fa tiah a ko bal hna lo. Sihmanhsehlaw a liannganmi khamhnak kan co khawh nakhnga a fapa cu vawlei ah a van thlah i cu a fapa cu kha cang hranak cu a fapa cu zei ruangah dah a van thlah tiah cun a ti. Zeizong vialte a ser i a zohkhenhtu Pathian nih kha a sunparnak i Fapa Jesuh pakhat lawng neih ding si loin a sunparnak i fa tampi phakter awkah Jesuh cu harnak innak in mitling ah a ser cu ai tlakmi thil hrimhrim a si, a ti. Zeicahtiah Jesuh cu khamhnak ah a phakpitu hna a si kha. Zei ruangah dah vawlei ah a van thlah? Zei ruangah dah Jesuh cu harnak innak in thihnak vailamtah thihnak tuarnak tiangin thihnak tei thlan tei in mitling ah a ser tiah cun a ti. Cu Jesuh a zum i a cohlangmi vialte cu Pathian fa cohlan i Jesuh zong Pathian fa, kannih zong Pathian fa cohlan i Pa sunparnak vancung ah khin Pathian nih fa tampi phakter awkah cu a fapa Jesuh cu harnak innak in vailamtah cung thihnak tiang internak in mitling ah a ser i kannih khamhtu ah a ser cu ai tlakmi hrimhrim a si i Pathian nih vawlei ser hlan in ai tinhmi a si. Hleikhatnak, minung cu an sualnak kha a thenhpiak hna a ti. Minung sualnak a thenhtu le an sualnak a thenhpiakmi hna minung cu an bu hnih in an pa cu ai khat ko. A ṭha tuk ee. Jesuh a thih hlan, thlan a tei hlan, Jesuh thawhṭhannak nun kan i hrawmh hlan, hrin ṭhan kan si hlan ahcun amah Jesuh bak nih zeiti nannih khuachia fa kan ti bak ko. Sihmanhsehlaw khuachia fa kan sinah thihpi hnuah minung cu an sualnak kha a thenhpiak hna ti. Minung sualnak a thenhtu le an sualnak a thenhpiakmi hna minung cu an bu hnih in an pa cu ai khat ko. Cu ruangah cun Jesuh nih ka unau hna ti kawh kha a ning a zak lo. Pathian min thangṭhat siseh. Jesuh zong thlarau hrin, kannih zong thlarau hrin. Cucaah khamhtu Jesuh le khamhmi minung nih sual thenhpiaktu Jesuh, sual thlahpiaktu Jesuh le sual thenhpiakmi, sual thlahpiakmi nih pa pakhat lawng an neih. Jesuh a pa zong Pathian, nang na pa zong Pathian, kei ka pa zong Pathian. Jesuh a Pathian kha na Pathian a si ve. Kan dirhmun ai khah caah cucaah Jesuh nih cun misual mi hna hmanh kha ka unau hna ti kawh dingah a ning a zak lo. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucu hrin ṭhannak dik kan timi cu a si. Cucaah zei a ti? Amah nih Pathian ka unau hna sinah na kong cu ka chim lai. Ai pummi nan dihlak hmai ah nangmah cu kan thangṭhat lai a ti bang khan a si. Cucaah hrinṭhannak dik kan timi cu Hallelujah au le au lo a si lo. Revival tlun lian ah he tiah i hlawh i sei i lam tual i zit len a si lo. Nai zit len in a au len zongah na tuah ciami sual ngaihchih mitthli tlai thla na cam zongah Pathian fa sinak hmelchunhnak na neih lo ahcun Pathian fa na si hlei lo. Bible sianginn na kai i doctrine ṭha ṭha na cawn i Bible ca hi voi zakhat na rel i na chuah i nai bai han zongah Pathian fa na si hmelchunhnak Thiang Thlarau na co lo ahcun a ta na si lo. Cucaah zeitik ah dah cu Thiang Thlarau cu kan co? Efesa dal khat cang 14nak. Khamhnak an phakpi khotu hna thawngṭha biatak kha nan theih i nan pom i nan zumh tikah Pathian fa nan si hmelchunhnak cu Pathian nih a rak in kamhmi hna, Jesuh a zummi vialte a kamhmi hna, pek dingah a kamhmi Thiang Thlarau an pek hna i amah khannak Thiang Thlarau nan comi kha Pathian fa nan si hmelchunhnak si ti. Hallelujah! Cu a dikmi hrinṭhannak kan timi cu zei? Hrinṭhannak dik a cotu paoh cu Pathian fa si hmelchunhnak thlarau a cotu cu an si. Cucu thil ṭha tuahnak si loin hrinnak in thlarau in hrin Pathian hrin kan si caah Pathian fa dik tak kan sinak cu a si. Cu hmelchunhnak thiang thlarau a comi paoh cu Pathian hrin kan si caah Pathian rocotu, van lei hrin kan si caah van rocotu kan si i fa nan si ahcun rocotu zong nan si colh e a timi si. A bia kan chimi kan dihlak sa Bawipa thang thlong kan chuah piak hram seh. Sual in hrin cangmi, sual man a thi dingmi, thlarau in hrinmi kan si i zungzal rocotu Pathian fa kan si khawh nakhnga neihchun fapa ui na kan pe siangtu dong bal lomi pa Pathian dawtnak, Fapa Jesuh Khrih vel ngaih zaangfah ṭhatnak le Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu thawngṭha ai hrawmmi fanu fapa kan dihlak cungah atu le zungzal dong ti loin hmun camcin ko seh. Amen.